E faafeiloai atu ma faatalofa atu i le sila maimoa o lo tatou atunuu i lenei afiafi le ogatotonu faufeau ma galuega o lenei vaiaso. I le tapuaiga maualuga a Samoa mai lava i mauga tele seia oo i mauga iti, e ofo alofa atu ma faafeiloai atu. Malo lava le pale, malo foi le soifua laulelei, ia malo le tautua i so o se faiva ma so o se auaunaga o lo o alota i ai le mamalu lautele o le atunuu, e le gata i le paia maualuga o Samoa o lo o ee ma papaaao i totonu o lo tatou atunuu, ia e faapea foi i so o se Samoa o lo o maua mai a tatou faasalalauga i luga o le upega tafailagi i tafa eseese o lenei lalolagi. Ofo alofa atu ina ia tatou lagolagosua mo le polokalama lenei o le Soalepule, o lana polokalame lona lua o lenei tausaga 2024. Faafeiloai atu ai le tautua a le Moatoga, o le Arco Chemicals, o le BSL, ia faapea foi le auaunaga ma le tautua a le Samoa Ua Tasi, ia ma le SUS lea o lo o matou galulue atu i totonu o le Malo tele o Amerika. I le ava tele ma le faaaloalo e faalauiloa ai mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ia le tatou malo faaaloalogia o le polokalame o lenei afiafi, o lea ua maua mai le avanoa o le Afioga i le Minisita o Tupe, ia le Susuga a Lautimuia, ia e pei ona lausilafia ai i totonu o lo tatou atunuu. Ma o le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua maualafia le avanoa i le Afioga i le Minisita, ia aua le faataunuuina o le polokalame mo le ogatotonu o lenei vaiaso. Malo le soifua manuia lau Afioga Lautimuia, lau Afioga i le Minisita, ia manatu o lea ua aga mai le tapuaiga a le atunuu ma lana maimoaga, ia aumaia le saunoaga, ia e faapena ona faafeiloai ai le maualuga o le tapuaiga a le atunuu, ia a o le i tala mea faasolo le ta polokalame faatulagaina o lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Soifua manuia Tapuala. Ia e muamua ona faatalofa atu i Toifua le uso, tulou ou paia, tauuso lau Afioga. Ia, saunoaga i lau Afioga. O le ta polokalame. Ia e muamua ona viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua leva leva foi tatou te le i toe faatalatalanoa ma tatou mafuta. Ia e viia le Atua o lenei ua aulia mai foi lenei tausaga fou, le alofa ma le agalelei aemaise o lana tausiga i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia e faatalofa atu ai i si o tatou atunuu, paia maualuga o si o tatou atunuu, pei ona e saunoa Tapuala, ia mai ona mauga tetele seia oo i mauga iti, paia faale-Malo, ia paia foi faale-atunuu, ia aemaise o paia faale-Ekalesia. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso, malo soifua manuia. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o nonomanu, ia e le gata i fatafaitaulaga i Samoa nei, ia faapea foi i atunuu i fafo. Si o tatou atunuu paia, si o tatou atunuu o lo o aitaumalele, faafogafoga mai i atunuu e mamao o lo o aumau ma papaaao ma alaala ai, maua mai lenei faatalanoaga. Malo le soifua, faafetai tele foi i tapuaiga, ia a o le faiva si o tatou atunuu i ona faiva faale-Malo, ia aemaise foi o upufai, ia ma le tauatiaeina o si o tatou atunuu. Malo le soifua. E le faagaloina Tapuala le agaga faafetai i tatou Ekalesia, le laulau o le Fonotele, le Afioga i le Taitaifono ma le laulau o le Fonotele, tainane foi le laulau o Toeaina, ia tainane foi le paia o le aufaigaluega a le tatou EFKS TV, TV2. Ia ona o le maua pea o lenei avanoa e fai ai le tatou polokalame e faatalatalanoa, e avatu ai foi se vaivaiga, ia e faatufa ai foi aua foi ia tulaga ua oo i ai galuega a le tatou Malo, ia aua le logomaualii foi o le paia maualuga o si o tatou atunuu e le gata i Samoa nei, ia a o atunuu e mamao. E pei o si faatalofa atu lea Tapuala, e faamolemole Tapuala, e le faagaloina le tapuaiga a si ou itumalo. Ia, saunoa. Vaimauga 3. Ia, ou te iloa foi se taimi mulimuli ane pai atu i ai. Ia, malo tapuai, faafetai tatalo. Ia, malo le soifua. Tatou aulia mai lenei tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ma le agaga faaaloalo Tapuala. Faafetai. Malo le tanoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, e matauina lava e, ia, ma le loto faafetai, ia, e le o, e sui lava le tausaga, a na e tumau le talavou ma le soifua laulelei o lau Afioga. Ia, ona o le ea malu o uta i le mea o lo o e afio ma e alaala ai, ia, aemaise lou pitonuu. Ia, o foi o ituaiga mea faapenei Tapuala, ia e moi lava. Ia, o le faamoemoe lava i le Atua, o le alofa o le Atua lea. Lelei. E talanoa loa i le atunuu, ia, e leai lava se Matagaluega e sili ona mataala, tulou le upu e to ia te au, ma le moemoenoa, e pei o le Matagaluega o Tupe. Aua o le mea moni lava, ia, o le fatu lea o le atunuu, aua le faagasologa e le gata o atinae o galuega a le Malo, ia e faapea foi le vaaiga lautele o nai o tatou tagata. O a mai le atunuu i lenei vaitau, ia aua e tau agiagi loa se matagi, ia ma tau tulai mai nai faalavelave faalenatura, e leai lava se Minisita e sili ona popole pei o lau Afioga, aua e le tupe faasoa, aemaise o le tamaoaiga o le tatou atunuu. A o a mai le atunuu i lenei taimi? Se taimi mulimuli ane ta o le tamaoaiga o le atunuu. A o le tulaga o lo o i ai Samoa ma le taotoga i lenei vaitau i le tausaga fou lau Afioga? Faafetai Tapuala mo le fesili, e ese le taua o lau fesili. O le tulaga ia i le tatou atunuu, ia o lo o manuia si o tatou atunuu, manuia si o tatou atunuu, aemaise foi lana faigamalo. Ia talitonu foi o lo o faapea foi le nofo tapuai i o tatou alaalafaga, ia ma itumalo, ia aemaise foi o le pule mamalu a alii ma faipule. Si o tatou atunuu i alaalafaga taitasi, o lo o manuia si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le nonomanu auauna a le Atua. Manatua foi Tapuala, o le tatou atunuu e amata lava tatou galuega faaletausaga i le tatou vaiaso foi lea o anapogi. Mo i lava. Ia, e pei o lea foi na amata ai foi le tatou galuega o lenei tausaga. Ma e ese foi faalogona Tapuala o lea mea. Malie. Ia, aemaise lava tatou te amatamea i le Atua, e faaiu mea foi i le Atua, ia leaga o le faavae lava lea o si o tatou atunuu e talosia ai la tatou faigamalaga. Manaia. O le tatou atunuu Tapuala e le ese le tatou atunuu ma isi atunuu laiti o le lalolagi. Ia, e aafia tele tatou i mea, aemaise lava mea nei o suiga o le tau. Lea ua aafia ai le lalolagi. Ia, ma e po o le a foi le lelei o le alualuga o le tatou atinae, na ona aafia o tatou se mala faalenatura faapea, e le gata la i mea o le tau, a o mea foi ia o faamai ma mea tai pei la o le Koviti lea na uma atu nei, tele le aafiaga o tatou. Tele o le aafiaga o tatou. Ia, a o le taimi nei, ia, o lo o alofagia e le Atua si o tatou atunuu Tapuala, ia manuia si o tatou atunuu mai ona mauga tetele, ia si ona mauga iti. Ua alofagia foi e le Atua le siiga gasegase, aemaise foi le faatafa o le Afioga i le Tamaitai Palemia, Taitai o le tatou Malo. Ia, o lea ua toe seei mai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e taitai ia fonotaga a le Kapeneta, ia pei foi lea na molimauina, ia o lea foi sa afio i totonu o le Palemene a o taumafai le tatou Tala Faaopoopo muamua o le Tupe. Ia, pei o se tala atu lea, Tapuala, e tusa ai ma le tulaga o lo o i ai nei si o tatou atunuu. O lea la e toafimalie lava ma maua lou fiafia. Aua. Sao lelei, sao lelei le tulaga lea Tapuala. Ae manatua foi Tapuala, o le e tatau lava ona tapenapena. Malie. E tatau lava ona tatou tapena, e le tatau ona tatou nofo, e tatau lava ona tatou nofo tapenapena i tulaga uma ia pei ona ou taua. Ae fai lava si vulnerable tele o tatou i mea ia o, ia e le gata foi lea i mea e tutupu mai le lalolagi, e aafia ai le tau o soifuaga i le lalolagi, ia aemaise ai mea ia o aafiaga o le tau. E tatau lava la ona tatou tapenapena i vaega uma ia. Malo faafetai. Aua mai la le tau o le soifuaga. Aua e pei la o le isi lea vaega taua tele a lau Matagaluega. Ia, i le mataituina o vala uma ia. E moi lava foi o lo o i ai ia nisi o Matagaluega o lo outou galulue faatasi. Ae pei lava o i lava e faasiusiu mata i ai le atunuu, o le Matagaluega o Tupe, i le tamaoaiga faasoa o le atunuu, ia ma le tau o le soifuaga o lo o i ai le tatou atunuu i lenei tausaga lau Afioga. Malo faafetai Tapuala, ou te iloa o le avanoa lea o le a ou avatu ai se update foi vaega lea ua i ai. Manaia. Lea la ua faasoa atu ai la le vaega lea, le taua lea o lau fesili. Ona ou faaiu atu ai lea i le tau o le soifuaga e pei ona e fesiligia. Lelei. Saunoa lau Afioga. O le tulaga muamua taua Tapuala mo le silafia e le tatou atunuu, ou te fia tautala i le tulaga lea o le economic growth, po o le faatupulaia o le tamaoaiga o le tatou atunuu i le taimi lenei. O le mai ia ina ua tupu le Koviti i le 2020 seia tau mai le 21, oi le 22, na negative growth tatou. Ioe. Sa forecast la i le 2023, e tausaga lea na tea nei, o le e i ai le tatou growth i le 5%. Ae te i ua aumai fuainumera o le growth a tatou lea sa i ai faamauina ia Iuni o le tausaga lea na tea nei, 8%. O se tulaga maualuga tele lea i le siitia la lea o le tamaoaiga. Ma o le mafuaaga tele lava o le mea lenei, o le siitia o tatou tagata foi e faimalaga mai i Samoa, aemaise ina ua toe talai a tatou borders. Ma ia tele lava la nai o tatou tagata e faimalaga mai e asiasi mai i si o tatou atunuu. Ia, ae le gata foi la lea, ia o tupe foi e faamomoli mai e le gata mai o tatou aiga, ia a o nai o tatou tagata ia e auina i fafo e faigaluega. E le gata i galuega ia faavaitaimi, ia e faapea foi isi mau galuega, e tai pei foi la o galuega ia faaseila ia e galulue ai alo ma fanau ia i luga o vaa. O le isi tulaga lelei tele i le mea lea, o le uunaia e le Malo o le mea lea o le tatou polokalame ia e faaauala atu i le Matagaluega o Faatoaga. Ia manatua foi la, o le malosi, o le isi lea, tasi lea pine faamau o le outcome o le tatou miliona lea, le tatou poloketi lea, le atinaeina o nuu ma alaalafaga, e tauala i le atinaeina o tamaoaiga o aiga taitasi, i le tatou miliona lea na alu atu i tua. Tasi lea mea na fesoasoani tele i le tuleiga i luga o le tatou, o le siitia lea o le tulaga o le tatou tamaoaiga. E pei o vaega uma, o le isi tulaga na matauina i le vaitau lea, e oo mai i le aso, siitia ia tulaga i tatou oloa e ave i fafo. Tasi la lea pine faamau o le work o le tatou polokalame ia e faagasolo ma uunaia e le tatou Malo, e tauala i le tatou Matagaluega lea o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, le Afioga i le Minisita, ia faapea foi le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Pei o galuega uma ia i le uunaia uma o sectors nei, ia aemaise foi la o lo o faagasolo lava tatou galuega tetele faapea le faaleleiga o auala ma tulaga ia, aua o galuega uma ia e ala i le tatou Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele. O galuega ia, ia, o lea e maua ai galuega a tagata. O lea e maua ai galuega a tatou contractors ma maua ai galuega a tatou tagata. Ia, o tasi o vaega uma ia e contribute uma i le siitia o le tatou tamaoaiga. O lona uiga, ia, o lea e lelei le faagasologa o tatou galuega atinae. E tulaga lea e fua i le siitia o le tamaoaiga. Faamauina foi la Tapuala, ina ua uma la le 3 masina na sosoo atu ai, manatua o Iuni lea e i ai le 8% lea, Iuni 2023. Faamauina la i le 3 masina na sosoo atu ai faaiu ia Setema o le tausaga lava lea na tea nei, toe siitia le tamaoaiga i le 10.3%. Ia, o siitaga ia o le tamaoaiga, o lea e aliali mai ai that we are going in the right direction. O lea foi na omai, ia, lea se i mulimuli ane na ou taua lea o tulaga ia i faigamalaga ia na omai asiasi mai mai Fale Tupe o le Lalolagi ma isi foi o faalapotopotoga o le lalolagi. Ia o lea foi na omai ma latou tilotilo ma faamaonia vaega ia. Ae pei o le tulaga lena Tapuala i le faatupulaia o le tatou tamaoaiga i le tulaga lea e i ai. Ma o lo o expect foi e tatou, forecast foi e tatou, tatou faletupe tutotonu aemaise foi o tatou Matagaluega o Tupe, faaauau pea ona siitia le tulaga o le tatou tamaoaiga. O le isi tulaga i le tatou tamaoaiga Tapuala ou te fia taua, o lo o i se tulaga lelei tele foi ia tatou foreign reserves. Tulaga ia i tatou tupe faaleoleo. Sa ou taua i le lauga foi lea o le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe lea sa fai ia Tesema o le tausaga lea na tea nei. O lo o faamauina le 1.14 piliona tala ia tatou foreign reserves. Manatua foi la tatou tupe nei, o la e teu i faletupe ma faalapotopotoga foi e tau tupe i atunuu i fafo, i tatou foreign reserves lea. Ma o lo o expect foi la e siisii ai i luga le tulaga lea. O le pine faamau o le lelei o le tulaga lea Tapuala, o le threshold lea e i ai i international standards, e 3 masina, a 3 masina e mafai e se atunuu ona faatau ni a latou oloa mai fafo i ni a latou tupe faaleoleo, lona uiga la e lelei le tamaoaiga. O le tatou 1.14 piliona lea e i ai, toeitiiti lava 12 masina e mafai e Samoa ona faatau oloa mai fafo. Ma o se tulaga lelei, ioe, o se tulaga lelei tele la lea lea e i ai le tulaga i tatou tupe, vaega tupe faaleoleo po o tatou foreign reserves. Ma E ou te iloa, o le vaai foi mo le agai i luma, e faaauau, e faaauau lava ona siitia le tulaga lea. Oo mai lea Tapuala i le tulaga i tatou aitalafu. Ia. Po o le national debt. Ia, sa ou taua i le lauga o le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe ia Tesema o le tausaga lea na tea nei. Ia, o lea ua pau mai, manatua o le tatou national debt sa i ai Tapuala e sili i le piliona. Ua laitiiti atu lava i le piliona. E tusa lea ma le 54.8% o le tamaoaiga, 54.8%. 54.8% o le GDP. Ova ma lona tapulaa. Ova ma le tapulaa. E manatua foi la le threshold e tatau ona i ai, e tatau ona 50%. Ia, oo mai loa la ia Iuni o le 2003, ua pau mai lalo i le 907.5 miliona. Tusa lea ma le 35% o le GDP o le tatou tamaoaiga. O lea ua oo mai ia te au faamaumauga e tau mai ia Setema o le tausaga lea na tea nei, o lea ua pau i lalo, toe pau mai lalo le tatou aitalafu i le 880.8 miliona tala, e tusa lea ma le 32% o le tamaoaiga. Ia, ma o se tulaga lelei tele lea. Malie. Ua pau, pau maualalo lava tatou aitalafu. Ia, ma o le silasila ai a le tatou Malo, ia, o se tulaga lelei lea. Ae matau mai, matau mai Tapuala. Ia. E le i toe faia se aitalafu a le Malo. Leai se aitalafu e tasi e toe fai mai talu mai le 2021, tau mai le taimi lenei, na o le totogi lava le mea lea e fai. Ae le o faapea o poloka ai galuega a le Malo. Moi lava. La e alu atinae. Alu atinae. Alu lava le faasoa i a tatou tupe maua, ia ma tupe foi lea e tau o grants. Lea e fesoasoani mai ia tatou donor partners aemaise o tatou le faletupe o le lalolagi, ia ma le faletupe o atinae o Asia, o le Asian Development Bank. Ia ma isi a tatou paaga lea e fesoasoani mai, e faasoa lava e tatou, ia lea e alu lava le atinae, faalelei auala, faalelei falemai. Ia lea foi e alu lava isi atinae ia mo tatou tapenaga mo tatou taligamalo. Ia ae le toe faia se tatou aitalafu. Ia, tasi lea tulaga lelei tele i lau vaai faa-Minisita i le tulaga ua agai i ai le tatou tamaoaiga. Na ou oo mai loa la i le tau o le soifuaga Tapuala. Nei. Ou te fia tautala laitiiti lava la i le vaega lea. O le tau o le soifuaga lea na faamauina ia Iuni o le tausaga lea na tea nei, 12% lea na tatou oo ai. Tatou oo 12%. Ua oo mai ia Setema o le tausaga lea na tea nei, ua pau mai lalo i le 9.1%. Oo mai ia Tesema, Tesema lea na uma atu nei, tausaga lava lea na tea nei, ua toe pau mai lalo i le 7.9%. O se tuuitiitiga i totonu o le 6 masina, mai ia Iulai e tau ia Tesema, e tusa ma le 4.1%. Ia, o fuainumera la ia, o le tau o le soifuaga lea ua i ai, o lona uiga lea ua pau mai lalo. Ae manatua Tapuala, o lea e i ai le isi iuleo, o lea e taugata soifuaga. Malie. Ia, o lea foi sa laga e nisi o sui usufono mamalu o le Maota, tulaga lea. O le mea moni lava Tapuala, e le pepelo le tala lea. E sao le tala lea. Ae manatua foi, se i ou faamatala lava le mea lea. A o le i tupu le Koviti i si o tatou atunuu, o le maualuga lava o le tau o le soifuaga na oo i ai Samoa, 3%. Mea lena, e le i sili lava i le 3%. A maualuga, a faapea e sili ane, ia lona uiga e 3.2 or 3.5%. A o le 3% lava agai i lalo ia le tatou tau o le soifuaga, tau o le soifuaga nei. Tupu loa le Koviti, ua tapuni pisinisi, ua leai ni galuega, ua le feoai ni vaa, ua le feoai ni vaalele. Aafia loa le tamaoaiga, amata loa, ua amata ona short ia le supply o oloa ma tulaga pea ona alu ua amata alu loa i luga tau o le soifuaga. Na pasi mamao lava ma le 12%, sau lava ma le 3% lea alu. Oo foi la ina ua uma le Koviti i le 2022, uma le Koviti i le amataga o le 2022, ina amata mai loa laia recovery efforts a le tatou Malo. E taumafai e toe lalaga le tamaoaiga. Ia lea na taumafai mai ai. Lea la e oo mai i le aso, a lea na ou laulauina, Iuni, palasi mai lalo i le 12, Setema, lea ua palasi mai lalo i le 9.1. Oo mai ia Tesema, lea ua 7.9. O le mau la lea e faapea o lea e taugata le soifuaga, e sao o lea e taugata, a foi leaga la tatou te le i oo i le 3% sa i ai. Tatou te le i oo i le 3% sa i ai ae le i tupu le Koviti, a o le itu taua lava Tapuala, a lea ua sau i lalo. Ia, mo. A lea ua amata ona sau i lalo. O le pine faamau lea, o lea e work ia atinae ma recovery efforts a polokalame a le Malo lea e fai. E tauala i tatou poloketi ma galuega uma ia e fai, e toe lalaga le tamaoaiga. Ma o se tulaga lelei tele lea, i lau vaai faa-Minisita, i le tulaga lea ua i ai tatou, o lea ua amata ona toe sau i lalo le tau o le tamaoaiga. Manatua la oe, a silasila la i lona aoatetelega Tapuala, pei ona ou taua, 7.9 lea ua tatou te le i oo i le 3% lea sa i ai a o le i tupu le Koviti. Ia. Lona uiga o lea e taugata. The most important thing, o lea ua amata ona sau i lalo. Lona uiga, o lea e work a tatou, o peak le mea, lea ua amata ona toe sau i lalo. I lona aoatetelega la Tapuala, a silasila la i ai, o lo o alu i luga le kalafa foi lea, o lea e siitia le tamaoaiga. O lea foi e siitia le alualu i luga faapea tatou tupe faaleoleo. O lea e alualu faapea i lalo a tatou aitalafu, ma lea foi ua amata ona alualu i lalo le tau o le soifuaga. Ia, malie. Ia, e ai pei o main economic indicators lava ia o le tulaga i le tamaoaiga. Ia, ma o se tulaga lelei lea mo le tatou atunuu. Aemaise foi le faafogafoga mai o si o tatou atunuu. Ia, i le tulaga ua i ai nei si o tatou tamaoaiga, o lo o siitia pea lo tatou tamaoaiga, aemaise foi lelei a tatou tupe faaleoleo, o lo o alu i lalo a tatou aitalafu, o lo o mafai pea e le tatou Malo ona totogi a tatou aitalafu mai a tatou tupe lava o lo o maua i inei i si o tatou atunuu, e aunoa ma le tatou toe nono. Ia, ma faapea foi ona faaauau ona alu i lalo le tau o le tamaoaiga. Ia, a o le tulaga ia, i saunoaga ma faapea o lea e taugata, sao o lea e taugata, leaga foi o lea tatou te i le 7.9 which is o le 8%, tatou te le i oo i le 3% lea sa tatou i ai. Ia, ou te talitonu Tapuala, faasolosolo atu agai i luma, pule alofa le Atua, ae le toe tupu se afa ia tatou, pe toe aafia tatou i nisi faamai, tatou te toe oo lava i le tulaga lea. Ia, ma le agaga faaaloalo, pei o si tau tolaulau atu lea ma tau folafola atu le tulaga i le tatou tamaoaiga ua i ai nei i lona aoaotetele. Mo silafia foi, aemaise foi le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo Tapuala. Malo faafetai. Ua taliga fialogo le pei o le tala e fai i le mauga o Salafai, ia le saunoaga matagofie a lau Afioga i le Minisita. Aua e pei o vala lava ia e manatu le tatou atunuu e ao ona manino i ai ma malamalama. Aua o le mea moni, tulou lava le upu e to ia te au, ia na o lau Afioga ma faipule ma i latou o lo o i le Palemene ma e faigaluega i le Malo, ia e vaavaai i nei kalafi ma ia vaega uma, ia ma toafimalie ai lava latou. Ae o le lautelega o le atunuu, o lea ua sasaa le fafao i lau Afioga ma ua aumai le tofa, o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai. Aua foi tatou a manino lava, ia ua toa foi le tai ma toafimalie. Lea la ua manino le saunoaga a lau Afioga. Ia, o lea sa tatou i ai i le 3 a o le i tulai mai le Koviti ma le tele o faafitauli. Ia, ae talosia outou faiva. Afai o lea tatou te matauina e le atoa se fia masina ua amata ona ifo, ia talosia outou faiva aua le. A o le a le silasila a lau Afioga i le tulaga o le totogi amata a le Malo ma le tau o lo o i ai? O paleni, o se tulaga lelei pe ono fai se suiga? Pe o lea lava tatou te fua i le mea lea ua faagasolo ai nei le pau maualalo o le tamaoaiga? Faafetai, faafetai Tapuala e ese le taua o lau fesili. O le tulaga, manatua tasi lea vaega o le stimulus package lea na fai nei e le tatou Malo. Ia. Siitaga lea a le aufaigaluega a le Malo, lea e auauai nei. O lea foi la e siitia i le isi pasene i le tausaga faaletupe lenei e alu nei, ia ma le tausaga faaletupe lea o lo o lumanai nei. O le taimi nei foi, manatua la mo le tatou private sector, o lea e toe iloilo e le tatou Malo le minimum wage. Lea la e galulue ai nei la le tatou, e i ai le Komiti, le Afioga i le Minisita o Pisinisi Alamanuia ma Leipa, ia, o lo o latou silasila i le tulaga lea, ia ma tapena mai foi la o se fautuaga e tuuina i le Kapeneta. Manatua le mea lenei, E tele lava le galuega e fai i le mea lea aemaise ai faatalanoaga. Manatua leaga e tele tele le impact o le mea lea i tua i le aufaipisinisi. Ia, ia ma le tulaga foi la lea, ia lea foi la e faagasolo lava faatalanoa, ou te talitonu o lea e faagasolo lava faatalanoaga a le Afioga i le Minisita, ia ma le latou foi Matagaluega, ia ma stakeholders, ia tulaga lea, ia ma tapena mai ai se fautuaga talafeagai foi e tuuina atu i le Kapeneta, ia mo se faaiuga foi e talafeagai, ia e fesoasoani ai foi la le vaega lea a tatou vaega tumaoti. A foi le tulaga o lo o i ai le tau o le soifuaga i lenei vaitau. Malo, faafetai. A fea lau saunoaga nisi o tatou paaga foi lea o agalelei mai. Matau atu lea foi sa i ai le tou feiloaiga ma le tuufaamatuu mai ai le 15 miliona foi lea Niu Sila mo le climate change. E mafai ona auiliili le saunoaga i lea faamanuiaga ma le tulaga o lea ua faagasolo i ai polokalame a le tatou Malo? Faafetai Tapuala. Sa ou faalauiloa le mea lea i le lauga o le Tala Faatatau Faaopoopo o le Tupe. Muamua o le tupe lea na fai, ou faalauiloa ai la le fesoasoani lea Niu Sila. O le fesoasoani lea Niu Sila o se taimi muamua lea ua aumai ai se fesoasoani faapea i le tatou atunuu. Ia, aua sa tatou talosaga i ai i ituaiga fesoasoani faapea. Aemaise lava la tatou aafiaga ia i le suiga o le tau. Ia lea la ua faamatuu mai loa la i Niu Sila 15 miliona lea, ia e fesoasoani ai i tatou. Ia, o le silasila la le tatou Malo, ia o se tulaga taua tele lea ua amata ona fesoasoani mai Niu Sila ma Ausetalia ia tatou, aemaise lava la i le tatou Tala Faatatau Autu o Tupe mai lea tausaga i lea tausaga, e fesoasoani foi lea i a tatou galuega atinae, ae le gata i lena, o tatou galuega foi lea tatou te tali atu ai i aafiaga ogaoga o le suiga o le tau. Ia, o le mea lea, e faamauina ai foi le agaga faafetai ia Niu Sila, ona o lea foi fesoasoani ua faamatuu mai mo tatou. Ia, ma o le isi foi mea i lau, i le ma sainiga ma le High Commissioner o Niu Sila o le fesoasoani lea, o le tulaga foi lea o le agaga faagaeetia o Niu Sila ona o le tulaga i le accountability a tatou i le faaaogaina o tupe faapenei. Yeah, which o i e faale mai, good governance. Le accountability lea ma le transparency. Ia, e le gata ina malamalama manino ia i le tatou faaaogaina o tupe, a o le faaaogaina tatau i mea e tatau ona alu i ai, atinae e tatau ona alu i ai, ia mo le saogalemu, ia e le gata i le safety, security, ia ma le development, le atinae o le tatou atunuu. Ia, e faamauina ai foi le agaga faafetai i le Faigamalo o Niu Sila, ia ona o ia tulaga aemaise fesoasoani mai, ma e talitonu, lau lava ia vaai ma le faatalatalanoa, e le gata ai i, pau lava le mea taua, ia lelei ona tatou faaaogaina tupe. Moi lava. Lino, malamalama ia le faaaogaina o tupe, ma ia sao a tatou poloketi e ave ai tupe. Ia faapena ona tuu mai pea le aao fesoasoani o nai o tatou paaga, aemaise atunuu tetele ia. O le maua le saunoaga e taimi muamua. Ia, ma o lea foi ua maalo le ofe le saunoaga e atonu o le a faaauau. Ia, atonu o se tasi foi lea vaega taua e ua fai le sao o le Malo o Niu Sila. Ua tele foi o tatou tagata o lo o togi maa foi i le atinaega o le atunuu. Rita Puala, na ou faamanino le tulaga lea, tusa o le taimi muamua lea ua aumai ai faapea se fesoasoani. Ae ua aumai faapea, ua aumai atoa faapea se fesoasoani, se 15 miliona. So le faaauala mai faapea o se tulaga foi lea fesoasoani i le tatou atinae aemaise o le tatou Tala Autu o le Tupe. A ua leva ona fesoasoani mai Niu Sila, ae ese foi auala e aumai ai latou fesoasoani. A ua maoae lea fesoasoani. Ua maoae lea fesoasoani, ma o lea ua tuu mai sao lava ia tatou le fesoasoani, tuu mai sao lava le tulaga tau tupe foi lea, e fetuunai e tatou ia mo mea o polokalame ma atinae, ma tatou auaunaga ma galuega e faaaoga i ai le seleni lea. Malo faafetai. Se tasi o vaega taua sa molimauina i lau Matagaluega o le sector plan le vaega foi lea le energy. Ia, o le taua tele foi lea vala mo le faagaoioiga o le Matagaluega ma lea itutino o le tou Matagaluega. Ia, e taua foi le silafia e le tatou atunuu. Lea foi faiga ina ia maua ai pea finagalo o Samoa, ia ma toafimalie foi pe a manino i tulaga uma ia agai i ai le outou auaunaga ma le tautua. Faafetai Tapuala, faafetai foi o fesili mai i le tulaga lea. Mo le silafia, e i ai le tatou Sector Coordination Committee po o le NECC, National Energy Sector Coordination Committee. O le komiti lea i le Energy Sector e Taitaifono ai le Minisita o Tupe, ae Sui Taitaifono ai le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ia, faapea foi ma le Afioga i le Minisita o le Siosiomaga. E tolu Minisita ia e saofai i totonu o le Komiti lea, ma e tele lava Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo e i ai i le Komiti lea. O le auga o le Komiti lea, Tapuala, o le silasila i tulaga e faaleleia ai le mea lea le tatou energy i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava le tulaga lea ua agai i ai tatou i le mea lea renewable energy. I mea ia e tai pei o le mea lea o malosiaga foi lea e auala mai le la, ia faafouina. Ona la o le taumafai lava e ese tatou mai mea ia o faaaogaina o le kiso ma le mea ona o le taugata, ia ma aafiaga i le siosiomaga. Ia o le isi foi la mea o le uunaia o mea ia, o le uunaia foi o i latou foi o kamupani e invest mai la i ituaiga galuega faapenei, poloketi faapenei, e pei lava la o i i le komiti lea e screen uma ai vaega ia, ona ave ai lea o le fautuaga i le Kapeneta mo se faamaoniga, ia ona faatoa faamatuu loa lea i tua i e pei la o le tatou Faalapotopotoga Malosi Tau Eletise, i le EPC, ia latou te faagaoioia le faiga o mea foi ia e tau o Power Purchase Agreement, ia e faatino ai la faiga paaga nei mo kamupani faapenei. O le auga atoa la o le tatou sector plan lea e fai nei, o le lona tolu ai lea o plan. Tai 5 tausaga terms of plan, o le auga atoa o le mea nei in a nutshell, faafaigofie. O le tulaga foi lea ia vave ona tatou meet, o le mo strategies ia vave ona tatou meet ina tatou target lea e tau tulituli nei e tatou renewable energy sources. Ae le gata i lena, ia mautinoa le saogalemu, saogalemu ai o tatou atunuu mai mea nei. Ia ma le lona tolu, ia mautinoa e taugofie, tau talafeagai. O le mea pito i sili lava lea ma taua. Tauga lea. O ngā lea, e tau talafeagai mo le tatou atunuu. E pei o le mea lena lea e faataatia ai nei la ia mo le agai i luma. Strategies ia e pei ona faataatia e le tatou sector plan. Ia aemaise foi la le tulaga foi lea o le tau tulitulia o le tatou pasene foi lea o le tatou renewable energy sources. Lea e tau tulituli mo tatou ai si o tatou atunuu ina ia aua ne i tatou toe faalagolago i faalagolago tele i mo mea o sources foi ia e alu i afi eletise, oi i afi suauu, eletise e maua mai afi suauu, ia ma tulaga faapena. Ia, e le gata foi lea e aua ne i aafia tele tau o tatou eletise ona o le sui o le tau o le suauu mai fafo, ia o aafiaga foi o le siosiomaga. E pei o le auga atoa lea o le vaega lea a le tatou energy Tapuala e pei ona e fesiligia. O le a la le umi lea ua tuu atu ai le fuafuaga lea ia oo atu ai ua ausia e le tatou Malo? Tapuala, o le tatou plan lea e faataatia nei o le 2023 i le 2028, aua e tai 5 tausaga. Ei. E, o le 2023 i le 2028. O le comprehensive, o le extensive ia o consultation na fai ai le plan nei i stakeholders uma, e le gata i Matagaluega a le Malo, Faalapotopotoga a le Malo, ia e faapea foi la i tua i le tatou private sector, aemaise foi o tatou potential investors. Ia, pei o le tulaga lea sa faatino ai lea. Ia, o le tau la i le 2028, e faataoto ai la ia tatou fuafuaga ia. Ia, e o faatasi ai ma le tatou tatalo i le Atua. Manatua foi Tapuala, na ona fuafua. Tatou na ona fuafua i nei mea, ia ma tatou galulue, ia e faamoemoe lava i le Atua e fesoasoani mai ina ia taumafai e faatino. Ia, ia mea ina ia tatou ausia ia taunuuga lelei o lo o tatou moemiti i ai ma faataatia i ia fuafuaga. O lea na afea i le tanoa i lau Afioga i le Minisita, o le lona tolu ai lea o plan, o sector plan a le vaega lea. Ua i ai ni vala ua ausia mai plan e lua ia ua maea atu, e fuafua i ai le faagasologa lea ua tatou see i le vaega lona tolu? Faafetai, taua ia fesili lea Tapuala. E i ai vaega na ausia, ae i ai foi vaega e le i ausia. O le manino lava lea o le mea. O reviews la ia o plans ia ua uma atu, lea ua fua i ai le faataatiaga o le tatou plan lea i le isi 5 tausaga lea. O le tele ia, o le tele ia o lesona na aoao mai ai. Tele foi ia o lesona na aoao mai ai. Tulaga foi ia, e i ai foi mea na tatou komiti ai, ia a o lea ua toe maua mulimuli foi, sa le tatau ona komiti ai le Malo i ia mea. Tulaga foi e aafia ai le tau o le aafia ai le tau o le tatou eletise, ia ma le tatou auaunaga i le atunuu. Ia lea foi la ua toe fofo e tatou ia mea mo le taimi nei, ia ae mo le agai i luma, ia it's lessons learned mai mea foi sa faaletonu, faalelelei, ia lea ua foufouai le poupouai le mo le agai i luma. Ae i ai foi mea sa ausia. E i ai ia tatou galuega foi sa faataatia ma polokalame sa faataatia, o lea sa ausia. Ia, ae i ai foi ma le, i ai foi ma le Titania Tapuaga, ia ma mea e le i ausia. Ia, lea ua uma ona toe poupou. Ia, lea ua uma faasao foi, poupou mo le tatou fuafuaga lea ma agai i luma i le 2028. Alo, faafetai o le taua lea. Lea ua faamanino i le tatou atunuu, ia aua e a tele ni suiga e fai soo i se mea, lona uiga e le i taotoga lelei lona faataotoga. Ae faafetai o lena ua maua so outou finagalo ma fetuutuunai foi lo outou finagalo taua, ia, aua lava fuafuaga mamao mo le manuia o le tatou atunuu. Maua sa i totonu o le tatou atunuu, atonu foi o le a lava i totonu o le tatou atunuu le asiasiga mai le Faletupe o le Lalolagi. Ae mafai ona faamaalo i ofe le saunoaga lau Afioga i le Minisita, ia, po o le a tonu le agaga o le malaga atu, a o le a foi se, aua o lea e maua, o le Komiti Faafoe. Saunoa foi se tasi o Minisita o le Kapeneta, o le taimi muamua lea ua malaga atu ai latou nei. Ia, ne i te i ua i ai se tulaga foi lele e le o iloa e le tatou atunuu, ia po o se mea o se tala lelei, ia aua le tapuaiga a Samoa lau Afioga. Faafetai Tapuala. O le tulaga sao lava ia, e matua laki lava tatou o le afea o tatou i le malaga lea. This is a very high level delegation mai le World Bank. Malie. Sa, e sao le saunoaga a le Afioga i le Minisita ia Laauli sa ona taua le tulaga lea. O le tele lava o malaga a le World Bank lea e omai ia tatou, o officials po o le aufaigaluega. Ae faatoa, i faamaumauga ia o lea faatoa toe aumai lea o le malaga la lea a le Komiti Faatonu, o Executive Directors a le World Bank. Ia, o se tulaga lelei tele mo tatou i le oo mai. Manatua foi le fono lea na ta talanoa muamua ai, Tapuala, lea na matou o i Morocco. Sa matou feiloai ai la ma isi directors nei, ia ma sa tautau ai la le malaga lea, ia sa tatalo foi la i ai, ia taunuu mai le malaga lea la ua taunuu. Lea la ua taunuu mai. O le agaga foi lea, leaga o lea sa, e tele lava nai a tatou mataupu na momoli e le tatou delegation na, i le fono lea na fai. Ma o le tulaga la sa tatou momoo i ai, ia o mai le delegation lea, high level delegation, e omai se i tilotilo i tatou galuega. Ma o latou e fai faaiuga. Latou e fai faaiuga. Ma se i silasila i le tatou atunuu ma tatou atinae nei e fai. Lea tatou te faaaogaina ai tupe nei tatou te talosaga ai. E le gata i tupe ia tatou te talosaga e grant mai, a o tupe foi ia tatou te talosaga e nono mai. Ia, o lea la ua oo mai. Tapuala, na o le tolu atunuu na alu i ai le malaga lea. Na amata ia Saina, o ane ia Fiti, faaiu ia tatou. Ia, ou te le selu i le tatou atunuu, ou te le selu atu Tapuala. A o le tulaga moi ia, o le molimau a le vaega, ua matua faafiafiaina le Komiti. Le omai silasila i a tatou galuega aemaise i atinae ia tatou te faaaogaina i ai tupe ia tatou te talosaga i ai. Ma o se tulaga lelei tele lea mo le tatou faigamalo. O le upu lava na faaaoga mai e lau vaega lea ia tatou good governance. Pau lava lea o le upu na faaaoga mai. Sa muamua feiloai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona oo mai lea matou feiloai i le matou ofisa. Tapuala e le ni fono faigofie fono ia ma tagata nei. Leaga e matuai auiliili lava e tagata nei ia tupe nei ma lo latou faaaogaina. Ia, sa momoli, sa tatou matuai tatou tutū malosi foi ae momoli i ai le tatou mau. Ia aemaise foi la le tulaga o lea e agai i ai le tataina e le tatou faigamalo o le atinae o le tatou atunuu, aemaise le direction lea tatou te o i ai mo le development o Samoa. Momoli ai ai. Ia manatua foi, o le tele o tagata nei e omai mai atunuu tetele o le lalolagi. E ese foi le latou mau, e ese le latou tilotilo i mea o la e tatai i ai le atinae o latou atunuu. Ia le mea lea ou te faafetai au ia i le Atua ona ua mafai ona omai le malaga lenei i inei. Lea la na uma loa ona matou fono, e pei e foliga foi lea ua afa talitonu. Ua 50% talitonu le vaega. O loa i tua e asiasi i tatou galuega ma atinae e fai. Matou toe feiloai loa i le po lea na fai ai le, lea na host e le Afioga i le Tamaitai Palemia foi lea le faaaloalo i le dinner lea na fai e tatou faaai ma faafetai. Matua faafetai lava. Na o le momoli o le agaga faafetai. Ia o le tala la a le, o le atunuu aupito i sili ona malosi o latou finagalo i le mea lea, o le atunuu lea o Saina, ia ma le atunuu lea o Falani. Manatua o atunuu tetele nei o lea e main shareholders i le bank. Ia ua nei la toe foi atu loa matou talanoa, ia fai mai, Minister, sao lava oe. Sao lelei, lea ua matou o matou tilotilo, e ese le lelei o le governance a Samoa, e faaaogaina o tupe, aemaise le tulaga ua oo i ai galuega ia e faatino e Samoa. Tapuala, e le i, it's almost 200 million US lea e aumai e le World Bank ia Samoa, poloketi uma nei, tautala i le aotelega. O le upu la a le vaega lea, a fua i piliona ia e ave i isi atunuu, a le omai i tamai tupe ia mai ia Samoa, fua i le atinae ma mea ua tatou faatino i tupe nei, ua luga le tulaga ua i ai le puleaina o le tatou atunuu. Aemaise le taitaiga. Ia ma o se tulaga lelei lea. O le tulaga lelei tele, o la foi la ua matua o fiafia, e le gata la i le tali lelei a le tatou atunuu, ia ma le tatou Malo. Ia ua molimau foi la ia o le auvaega i le tali malo o tagata Samoa. Le tulaga, o le toatele o le auvaega lea, faatoa first time lea ua oo mai ai i Samoa ma le Pasefika. Ia, ua oo foi lava i tala foi ua faatusatusa tatou ma Fiti. Ia, ta te le mimita ai pau le mea, ia viia le Atua. Faafetai i le Atua foi molimau ola nei o mea nei. Aemaise galuega ia o lo o taumafai i ai le tatou Malo ma si o tatou atunuu, ia aua le atinaeina o nai o tatou tagata. O le isi tulaga na matuai maofa ai le auvaega lea, fai mai e ese le mama o Samoa. Ia, aua foi o tagata nei, o tagata nei e taamilo i atunuu foi ia i Afelika, atunuu foi ia o le Karipiane ma, ia, e le tau fai atu. Ia, e oo i atunuu Asia, e tele le pollution ma mea faapena, ae omai i Samoa. Ia, o le tala lava lea na fai mai, Minister, this is a hidden paradise. Ia, o le mea foi lea, ia, o le tasi lea mea e tele na le, e le o, e le o iloa ma silafia e o tatou tagata, e faamanuiaga lea ia tatou. I o tatou laufanua, aemaise lo tatou eleele ma lo tatou tofi, Samoa. Ia, ia tatou lava standards, Tapuala, o lea e okaoka tatou. Ia. O lea e taumafai foi lea i tatou promotion ma mea foi e auala i se vaega lea STA ma e taumafai e aua le faaotaota. Ia, a le omai lau vaega lea, ia, o lea na tilotilo, e moni a la e i ai nai au koko foi ia e otaota o la e paepae i luga o le mea laiti. Ia, o le latou lava tala, matua mamao Samoa pe a compare i isi atunuu. O le isi tulaga lelei ai Tapuala i le molimau lea na aumai ia te au, o le upu lea na aumai e lau vaega ia te au, le latou asiasiga lea na o i nuu i tua. Fai mai ia te au, faapea lava latou e vaai na o pau e gata i inei i talafatai i Apia le manaia o fale. Ia. Maota ma laoa. A o le latou mau, e sili ona manaia atu fale ma maota ma laoa la i nuu i tua. Nai lo, aua na taamilo. Na taamilo e asiasi auala ma o e silasila i a tatou falemai ia ua amata ona galulue, pei ona o le falemai lea i Poutasi. Ma o e silasila i o le tatou faaleleiga o le tatou malae vaalele, faiga o le runway, aua o i ina lea e alu i ai, matua ofo lava. Ia, aemaise foi la le faiga o le tatou auala lea e alu atu sau mai Faleolo i Apia. Ia, tulaga uma ia, aemaise foi la le alu lea agai i o i Aleipata. Ia, ua matua ofo lava. E le na o, e le na o i le urban area, tala le taulaga, ua oo i nuu i tua. Ma e sili atu ona mananaia ia maota ma laoa i nuu i tua, fale i nuu i tua nai lo tatou. Ua faatusatusa e le auvaega tatou ia Fiti. E eseese mamao tatou ma Fiti. Ia, o le a ou le tautala i ia mea, ae pei o mea ia sa faamanino mai e le auvaega, ia i le tulaga faagaeetia foi ua i ai le latou vaai, aemaise foi le latou talitonuga ina ua oo mai. Ma o le mea lea ou te faafetai ai au ia, maua le avanoa ua oo mai ai ia lea foi high level delegation, ia aemaise o i latou o lo o i le Komiti Faafoe po o le Board of Directors a le World Bank, asia ai si o tatou tamai atunuu o Samoa. Ia viia le Atua ona o ia avanoa. E tatou te au faatasi i le saunoaga lau Afioga i le Minisita. O le viiga foi o le tatou Atua, aua e pei ona faafofoga lo tatou tutuu ma matou faalogologo, ia ua taunuu ai le upu foi lea ua logo ai tino matagi lelei. Ia ua tailigia foi le sau le manava ola tulou le upu e to ia te au i le saunoaga. Aua e faatupu fiafia i le atunuu. Ia ma atili ai ona atiae ma tulaga tumatie. Ia aua ia tulaga e pei ona malie i lau saunoaga, ae ou te faamo'i lelei i lou finagalo. E ese le taua o le malaga lea, aua o latou ia, ia, e taunuu i ai a tatou talosaga ma mea uma. Ae lelei lava la le taunuu atu o lea ua foi atu i Samoa, ia ma o se tala lelei lea. E atonu o le a faafaigofie ai mo le lumanai, aua ou te iloa ailoga o e manatu e fai se aitalafu i lenei taimi. O le matua foi Tapuala na ta talanoa muamua le mea lea. E le o i ai se agaga foi lea e fai se aitalafu a o lea e sologa lelei lava le mea. A o lea ua i ai le avanoa, ua tele le avanoa. Ua tele le avanoa. Pei sa ou taua muamua le mea lea foi Tapuala, le isi ta faatalanoaga tausaga lea tea nei. Right timing. Mo'i lelei. And the right projects. Ioe, taimi sao, ma sao atinae e faaalu, ia atinae sao e faaalu ai ia tatou mea. A o le mea sili, o lea ua i ai le avanoa, aua o lea ua alu i lalo a tatou aitalafu. Manaia. Malo faafetai. Malo le lufilufi lima lelei. Ia, aua le faasoasoaina o le tatou tamaoaiga, ia, aemaise lava ia mafai ona tatou ausia atu nisi tausaga, ia, i le tulaga o le tama. Aua tatou te le iloa pe upu toeaiina, tatou te le iloa taga e fai i vasa. O le a se mea o fotuai mai, ia, a o na e i ai le faapolopolo aua le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E le o toe umi se ta faatalanoaga o le ta taimi faatulagaina lau Afioga. Le lipoti foi lea le forensic audit, po o le a se tala lata mai, aua tasi lea mataupu o lea lava e faatalitali i ai le atunuu, ia, aua o lona tamaoaiga, aemaise ia o lona lafoga ma mea uma, o lea e faatali le suesuega. Se aumai se tala lata mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai Tapuala, o lau faapuupuu atu le mataupu lea leaga e taua tele foi i manumanu foi o le taeao. O lea ua i inei le kamupani lea na la ua latou maua le tender. Ma manatua foi ua uma ona iloilo ma approve e le Tenders Board. Lea ua uma foi ona faamaonia e le Kapeneta. Ia, o lea la ua i inei le aufaigaluega a le kamupani lea. O lea ua omai foi lea e finalize ia terms o le contract ma le tatou Ofisa o le Loia Sili. Ia ona faagasolo loa lea o le latou galuega. O le galuega lava ia o lea ua faataatia mai, 3 lava masina e fai ai. Ia, ma o le mea lea o lea e taumafai ia faamaea uma le galuega lea, ae le i uma le maea le tala faatatau i le tausaga lenei faaletupe, e uma ia Iuni. O le naunautaiga la lena, ma o lo o galulue pea le tatou Matagaluega tatou Matagaluega o Tupe e tauala atu i le tatou vaega foi lea o le internal audit. Ia, o lo o latou galulue faatasi ma le kamupani lea. Ia tulaga foi lea ina ia facilitate le latou galuega. Ia, a o le tulaga lena lea o lea ua i inei ia le aufaigaluega a le kamupani. Ua uma foi ona allocate le nofoaga foi o le a faatino ai le latou galuega ina ia aua ne i faalavelaveina. Aua ne i faalavelaveina foi lea e le house ina i inei i le tatou Matagaluega. Ina ia aua ne i ai, aua ne i ai ni feteenaiga, aua foi ne i faalavelaveina le faatinoga o le latou galuega. Ia ua uma foi ona allocate le nofoaga e faatino ai le latou galuega. Ae pei o le tala atu lea Tapuala, o lea ua i inei le kamupani, ia o lea ua amata faagasolo le tapenaina o le konekarate e faatino ai loa le latou galuega. Malo faafetai. O le Tala Faaopoopo o le Tupe lea sa saunoa i ai lau Afioga, ia, o le mea moni lava ia i le matau e na matua lologo le fua ma le pao i le faafofoga maua a le atunuu, ia aemaise foi le Palemene, ia, i le auiliiliga ia ma le fetuunaiga e pei ona saunoa manino i ai lau Afioga. O se tasi lava vaega taua o lea sa afea i lau saunoaga, o le faamanuiaga foi lea a le NPF mo le aufaisaofaga ma i latou aua lea sa fuafua e faamatuu i tua i le tapenaga. E mafai ona toe asia e lau Afioga i le saunoaga ina ia manino atili le fuafuaga ma le taotoga o lea ua taoto i ai lena vala lau Afioga i le Minisita. Faafetai Tapuala. E tua sa ou taua le mea lea, o le tasi ia vaega o faiga faavae a le tatou Malo i mea tau tupe. Ia. Ia. Lea la na i ai le faaiuga lea e fai le payout lea a le tatou NPF. Ia, aemaise foi la i le taimi e faatino ai. Ia, aua e pei o le mea lea, o le silasila foi o le tatou Malo i le tulaga foi lea o le ana faamatuu nei ia Tesema, ia e uma uma i fiafiaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, a lea sa fua, ia le taimi foi lea e oo mai ia Ianuari, tapena fanau le aoga, ia, e aoga tonu lava la i ai le seleni lea. Ia ma o le tulaga lea lea sa fai ai as a payout. Ia manatua foi la o le payout lea a le NPF Tapuala e 2 masina lea e tuu ai le avanoa i le aufaisaofaga. E fai ai le pay, a uma loa le a uma loa le 2 masina lea, ia ua toe faaopoopo loa i luga o lau saofaga ae e mafai ona e nono mai ai. Ia, o le tulaga atoa ia i le aofaiga atoa o le mea lea e 24 miliona, tupu miliona le mea atoa lea. Ina ua ou momoli le lauga tali i le Tala Faaopoopo o le Tupe i le vaiaso lea na tea nei, faamaumauga ia na oo mai a le NPF ia te au ua silia 17 miliona ua uma ona faamatuu i tua. E tatou tatou 2.4% lea, ia ma o se tupe tele tele lea ua tuuina atu i totonu o le tatou tamaoaiga. I totonu o le tatou atunuu. Ia, ma o se tulaga lelei foi lea, ou te iloa foi lava ua toatele lava o le mamalu o le tatou atunuu ua lagona le agaga faafetai, momoli foi le agaga, ua faaleoina le agaga faafetai, ia ona o lea e faamama avega aua le tapenaga o nai a tatou fanau mo aoga. Ia ma o ituaiga mea faapea Tapuala, e faaauau pea ona silasila totoa i ai le tatou Malo i tatou faiga faavae tau tupe. O le mea ou te fia faamanino i i Tapuala, e leai se aiaiga i lalo o le Tulafono a le NPF e fai ni payout. Manatua foi o le NPF o le tupe o le tupe mo, it's a retirement fund. Retirement fund. A ua uma foi la ona i ai aiaiga ua manino, e mafai ona tala le mea ae le i tala lau saofaga ae le i oo i lou retire. E i ai aiaiga. Pei ona faataitaiga ua aafia oe i se gasegase tumau, vaega faapena, pe o lea ua faamaonia o le a malaga i fafo e nofo mau ai, vaega faapea. A o le, o le, o le faaputugatupe lava ia mo le lumanai manuia o taimi e litaea ai. Ae le o faapea mai foi la le Tulafono e aua le faia. Tasi lea mea e le o faapea mai foi la le Tulafono e faasa ona fai ni payout. O i la e fetuunai ai le tatou Malo taimi e fesoasoani. Aua a silasila foi le tatou Malo Tapuala, silasila le tatou Malo, e leai foi se aoga tatou te naunau e faatali se i retire. A o lea e manaomia sina fesoasoani i lenei vaitau. Aemaise lava vaitau nei i le faigata o tulaga o le tau o le soifuaga, lea e aafia uma ai le lalolagi. Pei o i la e fetuutuunai ai e le Malo ana faiga faavae, ia fai ma faamatuu atu sia vaega fesoasoani. Ia faamatuu atu sia vaega fesoasoani. Ia pei o tulaga na Tapuala, pei ona i ai foi le tatou faalauiloa lea. Ia e sia foi fesoasoani faamama avega e tauala atu i le tatou NPF. Malo faafetai. E tele nisi o mataupu e fia faatalanoaina, ia aua le faafofoga maua a le atunuu. Ae i ai lava le talitonuga, e le uma ae le faiaso o le alii, atonu foi o tapena se isi laolao lelei. Ona o le taua tele o, pei lava foi ona folasia i sa matou tala i le amataga, o le fatu lea o le atunuu, o le Matagaluega o Tupe, aua e faaletonu loa ma a le auau le faasoa, ia ona tatou tilotilo loa lea i le pagatia ma le mapuitiga, ae faafetai, lea ua faafofoga Samoa i le isi faalautele lea, ia ma e momoli lava le agaga faafetai ma le faamalo i lau Afioga i le Minisita. Atonu foi ua faamalieina le faafofogaaga a le atunuu i nisi o vala sa fia moomia ai sou finagalo. Ia ae tatou talisoa alii a le tamaitai i se aso o lumanai, ia aua o lea o le a faasolosolo mai lava a outou afioga, ia aemaise lava lau Afioga ina ia fola manino. O Samoa o le atunuu faigofie, e mea moni lava lau Afioga i le Minisita. A manino lava lo tatou atunuu i vailiu ia ma le tulaga o lea tatou te agai i ai, ia, e leai foi se isi e toe lagavale pe, ae a le manino, ia, ona tele foi lea o le tuufesili, ia, aemaise lo latou fia malamalama. Ae lafo atu ia le vaega mulimuli o le ta polokalame, faigata le tapuaiga a si ou itumalo, ia ma lau Matagaluega, ia, ona taualuga ai lea o le ta faasoa lau Afioga. Vagana se isi mataupu e te fia manatu e momoli i le taimi lenei. E leai se isi mataupu Tapuala e pau le mea o le toe faaleoina o le agaga faafetai. Muamua momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga, i le fofoga foi o le tatou polokalame, aemaise o le tatou alaleo i le tatou EFKS TV. Tauala atu i le tatou polokalame lenei o le Soa le Pule. Ia, Tapuala e le fou nei e tatou faatalanoaga. Ia, e pei o le agaga maualuga lava lea o le tatou Malo, ia manino ma ia logologo puialii pea si o tatou atunuu i a tatou atinae ma galuega, aemaise le taunuuga o tatou galuega ia e faatino. Taua lea. O le isi lava mea foi e naunau ai lava e faatalatalanoa i le maua o le avanoa, e faamanino, ina ia aua ne i faapopoleina si o tatou atunuu. i le tulaga o le tatou tamaoaiga o lo o i ai. Ia, e o lo o tulaga lelei, pule alofa le Atua, tulaga lelei, saogalemu, lelei le tatou tamaoaiga i le tulaga o lo o i ai. O le mea o le tatou tatalo, ina ia puipui pea e le Atua si o tatou atunuu o Samoa. E le gata i le soifua o nai o tatou tagata, taitai seia oo i nai fanau, ia faapea puipui si o tatou siosiomaga, aemaise lo tatou tofi o si o tatou atunuu. Ia, aua o mea uma ia tatou te tua i ai, o aafiaga uma lava e aafia ai foi lo tatou tamaoaiga. Ia, o lo o pule alofa lava le Atua, o lo o agalelei pea le alofa ma le agalelei o le Atua tausi si o tatou atunuu. Ia, o le agaga faafetai lea Tapuala. Toe faafetai atu ai. Ia, e faamalulu atu foi i le faafofoga a Samoa, Samoa nei ma foi paia o lo o aitaumalele mai atunuu mamao. A foi se lafoga ua le tautamalii, ia, faamolemole toe faafoi mai. Ia, Tapuala, ia, le faafogafoga a si ou itumalo Vaimauga 3, ia, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi e oo lava i nai fanau, mauga tetele e oo i mauga iti, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, nonomanu i totonu o si o ta itumalo. Faafetai tapuai. Malo faafetai tatalo o la outou faamanuiaga, ia, o lo o manuia ai pea le sa, aemaise o la outou tatalo, ia, o lo o manuia ai pea le folau o le sa o Samoa. Ia, o le a foi sa outou matau i se auauna le tau o la outou auauna, ia, e matua atu i ina i la outou tofa faamatua. Ia, e faafetai tele mo la outou tapuaiga. Ia, pei o si au soso atu lea Tapuala, e manuteleina lau Afioga i le fofoga o le tatou polokalame, ia aemaise foi le tatou aufaigaluega. Manuia tele le laulau o le Fonotele, aemaise foi le laulau a toeaiina, le tatou Ekalesia, aemaise le tatou EFKS TV, ona o le maua pea o lenei avanoa. Ma le agaga faaaloalo tele Tapuala. Ia, ia alofa tele atu i lau Afioga, mamao le mea ua e alaala ma e papaaao mai ai. Faafetai. Agaga faaaloalo. Faafetai. Ua malo le saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, manatu le atunuu o lele ua taoto i le liu o le vaa le atumua a le tautai i le saunoaga manino, saunoaga faamalamalama, ia, aemaise o le saunoaga faamafanafana a le Afioga i le Minisita, ia, aua oe le atunuu pele ma lau tapuaiga. Faamauina ai le agaga faafetai tele i lo outou soifua galulue ma le soifua tautua, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. O le tatalo lava ia maua lou soifua laulelei lau Afioga i le Minisita, e le gata i le feagai ai ma tiute faale-Malo, ia e faapea foi ou faiva i le Ekalesia ma le nuu, ia tainane o aiga o lo o galulue ma tautua ai. Le atunuu pele, ia, o lena ua taualuga le tatou kalama o le Soalepule. Tonu lava ua e manino ma e malamalama i vala uma e pei ona afea i le saunoaga. E i ai le faamoemoe, o le a le mutaai le tatou mafutaga ma le Afioga i le Minisita, e logologo puialii pea nisi o mataupu ma nisi o vala e ao ana e silafia, ia ma tatou malaga faatasi ai ma le Malo i fuafuaga ma faatatauga aua le atinaega o si o tatou atunuu. Ae le i taualugaina tatou polokalame, e ao ona maimoa le atunuu i le faasalalauga faapitoa lenei mai le vaega o le SUS o le tatou lagolagosua i totonu o le Malo tele. Ia, mo le silafia foi e Samoa, aemaise lau Afioga i le Minisita, se tasi o faalapotopotoga o lo o tapenaina le taliga o le tatou au taitoafitu, lea o lo o fuafua e malaga mai mo le masina fou. Ia, lea la ua i ai le latou faamoemoe e faamaopoopo se seleni mai le aulagolago, ia, ina ia mafai ona tuuina atu i aao o alo ma tama fanau aemaise le pulega a le tatou au, ia pe afai e taunuu mai i totonu o le tatou Malo nei. O lea lava e tausisi ia le atunuu tupu ma ee o Samoa o lo o i totonu o le Malo tele i le tatou aganuu foi lea o le talimalo. Afai e toe taunuu mai nei, ia, taua ina faitau ane mu ma vea. O lea e tatalo atu ai i supporters uma, ia, e le gata i lea, so o se Samoa o lo o ee ma papaaao i totonu o le Malo tele, tasi lea auaunaga taua tatou te taufai tofu sao ai, ia silasila ane i flyers ma mea uma a le SUS, ia, ina ia ave le lagolago o lea o le a masii mai tama fanau o le tatou atunuu, o isi ia ave fua aua lo tatou Malo, ia ma latou aumaia se tala lelei, aua a manumalo le au ma tulaga matie, tele foi tupe e ave i o i le Matagaluega o Tupe, ia aua le atinaega o le tatou atunuu. Ae faafetai tele lau tapuaiga Samoa, faafetai atu lau Timuia, tatou toe feiloai i le vaiaso fou, manuia lau faasausauga Samoa, tofa ia soifua.